lamsoko kaiton koktai channel no nai tongnai khapangni takokti bukuk sono okra sakra sikla sikli ani saksalai tai ani sai kusurokno ani khaka hamya foro tini ang norok ni bagi kaisa bidu tubi faika amongke bible knowledge bidu no paithak jora nai tongdi tai sajagi tongkhangke like share comment klaina ta pungdi nung o channel o kotal ungina tongkhangke subscribe klaina ta pungdi pharike jeng lesion busuk umur ni yagulo adam thui 930 years ni yagulo adam thiyo sungsara poila thokai jaknai nimung tamo ibi o sungsara poila botha jaknai nimung tamo abel sabo kanmung tei sumung poila snamburu kaitor o sungsara jotoni slai umar kolok ungui thinai nimung tamo metesela thuyawui no kaitor bai chukna hawo tisait lang jaknai nimung tamo henok tei kroksa tongo ilia diari kaitor noa bai samai tangmani mari tamo ti chokre Israel song bunya hawo ngakeba bunya hawo noka bisi busuk khajagi tongka 430 years Joshua ni mung kazam tamo Hosea Israel do hawo sabusukang bogra Sol bobo sungni borok Sol Benjamin bo sungni borok Israel do hawo kaitor bai bogra norjaknai sabo bogra Sol Israel do hawo saboni bosongo bosong thugui bogra chalangkha Daud ni bosongo Solomon ni bihik khorok busuk tong khorok saisa 1000